Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire des 4 merles. Il était une fois un roi et une reine qui vivaient avec leurs 4 enfants. Leurs enfants, bien que royaux, chantaient plus faux les uns que les autres. Ils n'étaient pas doués du tout pour le chant. Depuis leur plus jeune âge, le roi avait, en vain, fait venir des professeurs des 4 coins du monde, mais il n'y avait rien eu à faire. Ils chantaient faux comme des casseroles. Dès le matin, leur cacophonie résonnait dans tout le château. Un jour que le roi se promenait dans le parc, il aperçut quelque chose qui se déplaçait vivement entre les bruyères. Il s'approcha et finit par reconnaître un lutin qui gambadait d'une touffe à l'autre en chantonnant. « Charmant prince et jolie princesse, ayez pitié de moi, que ces bruits cessent sous votre toit. » Le roi contempla stupéfait avant de lui demander « Mais connais-tu donc mes enfants ?»« Oh oui !» répondit le lutin. « Dès qu'ils se mettent à chanter, mes oreilles me démangent et je suis obligé de sautiller parmi les bruyères. »« Tu les entends d'ici ?»« Je pourrais les entendre du bout du monde, comme j'entends tout ce qui se passe dans le château. »« Mais comment cela se peut-il ?» demanda le roi. « Parce que ma chandelle de vie brûle dans les caves du château. C'est votre aïeul qui l'a allumée là. Je suis donc attachée au château jusqu'au jour où elle s'éteindra. Mais je ne supporte plus leur voix de crécelle. »« Mais ne pourrais-tu faire en sorte qu'ils chantent bien, puisque tu es un lutin ?»« Il y a très longtemps que je n'ai plus utilisé la magie. Mais je peux essayer si c'est votre désir, votre majesté. » Le roi acquiesça d'un signe de tête, et le lutin s'éloigna par petits bonds, chantant sa chanson. Quand le roi rentra au château, ses enfants avaient disparu. Toute la journée et toute la nuit, le roi, la reine, les soldats, les sentinelles et tout le personnel du château cherchèrent en vain les jeunes princes et princesses. L'aube pointait quand le roi se rendit dans la chambre de ses enfants, où régnait un silence inhabituel. « Comme j'aimerais entendre au moins l'une des fausses notes par lesquelles il saluait le jour, » songea tristement le roi, et une peine immense étreignit son cœur. À ce moment, il vit sur la fenêtre 4 merles noirs comme du charbon. Mais de leur bec orangé montait un chant doux comme le miel. Le roi se frappa le front et courut à toutes jambes vers les caves. Là, dans un recoin très sombre, un reste de chandelle magique brûlait dans un vieux bougeoir. Un minuscule visage souriait au roi, lui fit un clin d'œil et murmura « Il faut que vous fassiez quelque chose, votre majesté. Le lutin ne connaît vraiment plus rien à la magie. » Alors, d'un geste hésitant, le roi se saisit de l'éteignoir accroché au chandelier, puis très vite il éteignit la flamme. Au même instant, le murmure d'une chanson sembla s'éteindre dans le parc. Mais le roi souriait, heureux, car il entendait, au-dessus de sa tête, le vacarme que faisaient ses 4 enfants, saluant le matin d'un chant plein de fausses notes. Voilà. Bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain.